Ini cara kami di Jepang menghalau burung pemakan padi dengan layangan burung elang seperti ini. Ini nggak bakalan mendekat nih burung pemakan padi ya. Nggak bakalan mendekat nih. Takut dia sama ini. Dikira burung elang asli nih. Terbang seperti ini ya. Nah, seperti ini ya. Sangat cocok ini digunakan mungkin di Indonesia. Burung seperti ini agar padinya aman dari serangan burung-burung pemakan padi ya. Seperti ini ya. Kita dekatkan ya. Nah, seperti ini asli ya, seperti burung elang asli ya. Burung-burung kecil nih takut sama ini karena dikira nyerang dia. Oke, sekian video saya, terima kasih.